Decker, I'm so happy for you and Voly es neb sib yuav tau hnub no thiab sib sau ua neej lawm na. Es yus mus ua yus lub neej ces yus mus ua yus lub neej tiag tiag, ua ib tug niam tsev zoo, ua tus hlob rau cov yau, lub kwv tij neej tsa sawv daws na, ok. Es kuv yeej paub tias thaum koj nrog kuv nyob ces kuv yeej qhia koj txaus, tiam sis koj mus ces mus rau siab koj lub neej thiab kom Voly neb khwv dab tsi los kom tau dab tsi, ntshaw dab tsi los kom tau dab tsi na, ok. Kuv yog koj txiv thiab koj niam, wb tsuas ua tau ib lub koom txoos los yog ua koj rooj tshoob uas tau li wb lub siab nyiam me me rau koj xwb, koj txhob tu siab na, Voly neb ob leeg. Qhov no yog qhov wb tias wb yug tau koj, koj yog tus ntxhais hlob, ib tug me nyuam, thawj tus me nyuam. Yog li wb nim no ua niam ua txiv wb zoo siab heev rau koj hnub no. Es uas thov kom li kuv hais ntawd, thov kom neb ob tug me nyuam neb sib sib hlub, nim no tsis muaj kev nim no sib cav sib ceg, uas wb koj niam wb thiaj tau chaw vam thiab thiaj tau chaw khiav rau neb ob tug na. Es neb tseem tshuav cov yau thiab, es wb yuav vam neb nrog nim no wb hlub thiab nim no take care lawv thiab. Es kuv yog koj txiv ces kuv hais me ntsis li no rau koj xwb. Miker, I remember babysitting your ass. And, you know, you're the cutest shit ever. But I want to say I'm so happy for you and Lee. And I wish you guys the best life ever because Lee is a good man. And I believe one day you guys will make the greatest life ever. Thank you for having us here today to celebrate you two. We're very happy for the both of you. And I just wish you both the very best. Ib xyoo dhau mus, ib xyoo yuav rov los, wb txoj kev hlub yuav nyob ib txhis os. Kuv thov cog lus nrog lub nplog no, tias yuav hlub koj mus ib txhis. Cia hmo no yog wb li, cia txhua yam nrog koj, yuav nrog koj ib leeg. Hnub no nws yog wb tug, txawm tias wb yuav mob thiab pluag. Michael hais wb kaw ob lo lus rau Michael os, es nws txawm hluas hluas los nws noj qab kom nyob zoo, kom nws tu me tub me nyuam los kom tsuag zog, es kom txhob ua niam no, ua tib zoo mus ua lub neej es yeej mam sib qhuab sib hais zoo, es ib leeg hais rau ib leeg hais zoo na. Michael, kuv yog koj pog, xyov laus, muaj mob xyov yuav muaj pes tsawg hnub nyob, es koj ua zoo ib leeg ua zoo hais ib leeg na. No kuv hais koj tias koj ib leeg xwb, koj yog tus hlub hlub kuv, koj yog tus hlub hlub kuv, kuv twb muab tsis tau dab tsi rau koj. Kuv muab me me nyiaj rau koj es koj coj mus sib peeb ua neej es ua seb puas tau li cas na, es kuv hais li no rau koj. Niam take care ho tsam no yus mus ua yus niam lawm, puas hnov? Yus ua yus niam lawm, yus yuav mus, yus yuav mus ua yus ib tug niam tsev zoo, yus muaj yus niam pog. Hais yus ywg los ces zoo ib zaug thaum es yus luag luag ntuj tib thab es txhua leej txhua tus pom los hlub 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 yus ho. Yus tsuas zoo ib zaug thaum es yus sawv kev mus ua neej no, muaj yus niam yus txiv thiaj muaj yus, tsis muaj ces yeej tsis muaj ua kuv hais nco ntsoov ntawm no. Nco ntsoov hais tias koj mus koj muab koj lub siab ntev koj txhob ua li thaum koj hluas lawm na mog. Hnub no mus yuav luag tus nyab, yus yog luag tus nyab, yus yog luag tus niam tsev lawm na. Yog ib co viv ncaus tias qhov twg tsis paub los qhov twg yuav nij thiab ua li cas los hu lawv mam khev. Yus nij yus hais tias yus yuav mus hnov luag ua dab tsi es mus ua cov kwv tij ua dab tsi, txhob tos luag hu yus es txhob tias tus li li xav mus mam mus na, koj puas hnov na? No lub ntuj kaj kiag xwb es yus txhob tos lub ntuj kaj, yus txhob tos lub ntuj tsaus es mus es yus yuav mus los npab ntsuag ua yus ua tsuag tsuag kom lub ntuj na. Lav kis dhau heev lawm, koj mas tseem muaj pog muaj niam tais tag nrho na. Txawm tsis nyob los pog twb hlub hlub koj. Muaj pog muaj niam tais tag nrho, muaj niam muaj txiv muaj tag txhua tus, koj yog tus hlob na. Everything kuv ua rau koj. Cause I love you. But sorry kuv ua tsis tau li koj lub siab xav. That's why kuv tu siab kuv tus kheej. Hnub ib koj hais li kuv tu siab. Okay. But kuv tsis xav, I don't avoid it, but I know I can't avoid it. Tiam sis no ces tsis muaj ib tug yuav zoo tshaj yus niam. Yus niam ces yog tus muab txoj sia rau yus, yus txiv txawm los tag li los yus niam thiaj yog tus ua rau yus noj. Coj tsoom hais tias kuv mus es kuv niam hais li cas kuv yuav mus li tawm los txhob ua li tus yus niam no.